Hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Naga City Mayor Nelson Ligacion nagsimbag na sa kasong isinangat kontra sa inda sa ombudsman. Bonus kan mga empleyado kang City Hall asin PNP Kamsur, dapat gastuson in tultol. 200 na handheld radios itinaos sa Camarines Sur PNP ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Exhibitors kan Feria di Camarines featuring Webless mas nagdakol ngunya na taon. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud barata. Nagtaon naman kang sa iyang pahayag si Naga City Mayor Nelson Ligacion sa kasong isinaangat sa ombudsman kontra sa iya asin ki dating Mayor John Bongat asin iba pang opisyal kan syudad. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Politically motivated ang pagmati ni Naga City Mayor Nelson Ligacion sa reklamong isinangat sa iya sa Office of the Ombudsman ka mga personang sinda Romeo Enrile asin Pio Piderio. Ini para sa violation of Section 3, Paragraph E asin G, kang Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act asin grave misconduct, serious dishonesty, and conduct prejudicial to the best interest of the service with prayer for preventive suspension. Ini kasumpay kang kontrata na nilaugan kang lokal na gobyerno kang Naga asin kang pribadong korporasyon sa pagpaokupar kang second floor kang Bicol Central Station na napapusog sa Resolution Number 2015-405 kung saan kaito Vice Mayor si Ligacion. Paano magiging disadvantageous ito? Nakatenga ka ito, mayong pakinabang, ngunyan, mayo pang ginasto ang syudad, big-develop, dangan nagbabayad na nin renta, nagbabayad pa nin business tax, nagbabayad pa nin real property tax. Ako sa iling ko, politically motivated po yun. Siniguro man ni Mayor Ligacion na masimbag siya sa nasabing reklamo, alagad hastang ngunyan, mayo pa man subot siyang nare-resibing kopya. Sisimbagon ta, pero sa totoo lang, mayo pa man pa akong na-receive si formal official copy. Kinwestiyon pa kang alkalde ang timing kang pagpapaluwas kang kaso. Isinasabay sa mga isyu ngunyan. Diba? Si transaction, si lease agreement, garo dated December 27, 2016. Malata si authority, kung saan ang sponsor, si Councilor Ray Anrentoy, October 27, 2015. Tanong yan lang. Mientras tanto, hanapan ngunyan kang One Media TV 48 News Team ang mga personang nagsaangat kang reklamo para sa saindang pahayag. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, tama ang ginibong pagsaangat nin kaso sa ombudsman na iyo subuot ang tamang venue, maging ang paghagad kang sangguniang panglungsod kang Naga na mag-imbestigar man ang Commission on Audit sa Financial Transactions kan syudad ang tamang lakdang. Para sa alkalde, ang anuman na pag-imbestigar hali sa mga miyembros kan sangguniang panglungsod ang dai makakasalbar sa mga pagtuyaw. Para sa kuya, mas maringani na may na-i-file na sa ombudsman. Ang proper authority, ombudsman. Actually, si Kuya dyan, para sa kuya, si pag-refer sa COA o kaya later on sa ombudsman, iyo po ito ang tama. Ano man na maging resulta kan fact-checking, kan sanggunian, pero may dududahan po yan. Sa iba pang bareta, bilang amay na pag-andam sa epekto kan pag-uuran pagtapos kan El Nino phenomenon, isinugo subuot ni Naga City Mayor Nelson Ligacion sa City Engineer's Office ang paglinig sa mga drainages para maiwasan ang pagbabaha. Susog kay Mr. Elmer Baldemoro, City Administrator kan Naga, may sarong grupo lang subuot na matutok sa paglinig kan mga drainage sa syudad para pag-andaman ang paabuton na panahon nin tig-uran. May sarong grupo po na
in charge sa flooding digdi sa Naga, headed by Engineer Rigor, na siya mo po ito nag-aasikaso para hilingon po itong mga possible waterways na kinakaipuhan pang gibuhon, plus ito pong maintenance, itong mga drainages, asin iba pa, para po mahanda kita dahil ina-expect po na after this El Nino, maduman na kita sa La Nina. Mientras tanto, sa barangay Dayangdang, Syudad ni Naga, nagpakondusir naman nin paglinig sa mga kanal si punong barangay Julio Cesar Sanchez. Sa inda subuot na diskubri ang nagtagas na laboy asin nakabarang basura sa mga kanal na iyuan rason para di makadalihig ang tubig. Saro sa mga rason kung taano halangkaw ang level kan tubig dahil tunganin ng barado na ang kalik. Kaya nagpaniklag kita. So, sunod-sunod po yan. Kaya lang halaton po kung naroon ang ability kang City Engineer's Office, tabako man lang po ang Dayangdang kaya ang nagre-request ni clogging, 27 barangay kang Syudad ng Naga. So, nakabilbi na po dyan sa mga iba pang lugar or zona kan sa mga barangay na abuton po magpaniklag. Mientras tanto, negative sa paggamit ng illegal na droga ang enot na grupo kan mga opisyales asin empleyado kan Barangay Dayangdang, Syudad ng Naga na pinagsorpresa ni punong Barangay Julio Cesar Sanchez nin sarong drug test sa inot na simana kan presenteng bulan. Si mga nahuring nagpa-drug test ang pinaghahalat pa nin resulta. So sa kunyan po, may po pong update ang NCCDDB sa pahingenot kan sa tuyang may gusto na si ex-kapitan Toto Importante, pero nakataon na po siya ning drop during katupong the day kaitong aldaw na itong nakapa 40 yata o 42 na nagpa-drug test. So may man pong nag-positive, kaya alagad lang po duman sa mga pahabol si iba kaya po dahil nakaarabot kang flag ceremony, ito may mga kanya-kanya man talagang personal na rason. Sabi ko mayong makakalipas igdi sa drug test na ini, kung dahil pa kami naka-drug test, magduman na lang kamo sa opisina kang NCCDDB. So, as of now, medyo mayo pa man sa kung nakaabot na resulta kung may positive o mayo. Sa pagbabalik kang news break, PNP Camarines Sur nakaresibin ng 200 na handheld radio. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, gamiton sa tamaan mid-year bonus na mareresibikan mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Naga. Ini ang naging pagirumdum ni Naga City Mayor Nelson Legacion sa iyang mga kaibahan sa City Hall. Bako lang subuot ang empleyadong nakaresibikan mid-year bonus, kundi dapat patian sa iyang pamilya ang makinabang mandigdi. Sana magamit sa pangaipo, bako lang kan empleyado, kundi kan sa iya man esposo o kaya esposa, kan sa iyang mga aki. Si mga nag-aasa sa income kan sa tuya po mga empleyado. Mapakinabangan sa pangaipo, pang-aral daw na pangaipo, sa pagklase o kaya ano pa nga. Mientras tanto, dapat maging maingat ang mga kapulisan sa paggastos ngunyan na halangkaw ang presyo kan barakalon. Ang mid-year bonus subuot na mariresibi kan kapulisan sa Camarines Sur ang pwede nang magamit bilang pang-enroll kang sa indang mga kaakian. Unang-una, lalo na sa panahon natin ngayon, no? Alam natin medyo tumataas, no? Yung bilihin natin, no? Dapat maging maingat no, ang ating mga kapulisan sa paggastos, lalo na no, malapit na naman ang pasukan, so enrollment, no, sana itabi na yan ng ating mga kasamahan para sa kanilang mga anak, ipambili na rin ng mga school supplies, so unahin nila, no, and of course kung may mga negosyante naman dyan na kasamahan din tayo, no, ipandagdag nila sa negosyo, no, tsaka na yung kapritsuhan. Sa iba pang bareta, 20 na municipal police station sa Camarines Sur makakaresibinin bagong handheld radio na personal pinagatod ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon kasuudma. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 20 municipal police station sa Camarines Sur ang makakaresibin ng handheld radio hali kay Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director kan PNP Bicol, na nagbisita kasudma sa Camarines Sur Police Provincial Office. Personal man ining pinagresibin ni Camarines Sur Police Provincial Director Police Colonel Julio Cesar Domingo. Kabalit sa makakaresibin kang handheld radio, iyo ang Kabusaw, Del Gallego, Lupi, Ragay, Pasacao, San Fernando, Bumbon, Calabanga, Kamaligan, Kanaman.
Kabali na ang Magaraw, Ocampo, Pili, Lagunoy, Siroma, Balatan, Buhi, Nabwa, Gainsa, asin syudad kan Iriga. Susug ki Police Colonel Julio Cesar Domingo, dakulang tabang subuot ang mga handheld radio para makaiwas sa tuyaw na perming cellphone ang kapot ka mga pulis na yaon sa luwas nakadeploy. And ito kasi napaka-importante no nung radyo. Kasi kagaya ngayong panahon na to, no, alam niyo naman ating kapulisan na ano sila, no, nababash ng mga netizens natin because other people think na yung pulis walang ginawa kundi mag-text ng mag-text. Although I think most of them naman, yung iba nagre-render yan no ng security report. Matapos may iparesibi ang mga handheld radio, nagkaigwaman subuting pagkakataon si PNP Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon na makaulay sa halipot na panahon ang sa iyang mga tauhan sa Camarines Sur PNP. Ngunyan na hapon, nagbisita kay Arsobispo Rex Andro Alarcon ang nasabing general. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ngunyan iyo ang ikatulong pagkakataon na isinasagibo ang Feria de Camarines Muebles na madurar sagod sa Domingo, Mayo 19. Kun kang nakaaging taon, igwalang ininin 15 exhibitors, ngunyan uminabot na sa 43 na exhibitors ang may hiling digdi. 34 kaini mga home style furniture ang ino-offer. 4 bamboo furnitures asin 5 igwamanhal isa creative industry na nagpapamalas kang magagayo na mga paintings kan Camarines Sur artist. Sigun ki Mr. J. Ablan, Provincial Director kang DTI Camarines Sur, saro sa obheto ninda sa paagi kan trade fair iyo na matabangan ang creative industry kan satong komunidad. Ginibot naman ini pig-highlight na digdi ang creative industry kasi igwa na kitang Philippine Industry Development Act na approve siya or na-enact siya as law kang 2022. And then nagluwas naman ang implementing guidelines kang last year. So gustong sabihin, dapat talaga tawantan ng emphasis ang creative industry. Kasi one, gusto tang ipasabot sa inyo na the government is here and ready to support them. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.